Ingdeng kre-pho Inter Amlokhi Sport Association Club Legiu Suri hini ra ingkoi ra throk apharmam ke pangcheng pon. Pinini phaying koi rapli bhompu arni aro cheklo number koi resi Borjan constituency angkang rong thilu mate Amlokhi Sport Association pathua klamalong Ingdeng kre-pho Inter Amlokhi Sport Association Club Legiu pinso lapen so arlo suri hini ra ingkoi ra throk apharmam ke pangcheng pon mate open ceremony paman pon Jai megateng pen ke pathu pangcheng chi aprang Amlokhi Sport Association lama bapuram rongpi amai phu ahin pen ingthur ponlo lapen Amlokhi hawar along ke claim chipaduk claim barim lapen ke pathu abang phukar litang atuma phan chikimo achai mek teng ponlo adun thu kangpu amai ingni ponlo bangso kangpu amai along maipu bapuram rongpi lapen konchun bang joyras rongpi lapen jai ponlo lapen aluhi deng ponsi man ke do karbi poho pen archo ponlo lapen labangso amai along aluhi sarpo aman pen johang pon borjan MSc lapen MLA surja rong phar aphan sitame apor kavedet ajok puthot pangkas teron konchung bang karbi anglong association aphan si aluhi sarpo aman pen deng ponlo adun thu chopha aluhi philip teron food and civil supply board chairman lapen kaman tiso VDC chairman lapen binong teron Assam Goraf our day pen chenglok pinang an man kedo kithe kiding aluhi atum nangchit ongdo pangkas teron pensi kepathu parong ro ahin pen phan ponsi ingpu ponlo mate opening ceremony ponlo labangso opening ame chalong kepathu lake bojaro FC lapen Yamuna FC angbongsi pathu ponlo lapen Yamuna FC atum 2 and 1 pen chipahai ponlo association pen inter cup kipathu nangkok ke non kirangji karbi ang sport association premier league along mesen kipathu kiponji aphan pusi pangkaj teron pen pherang ke athengno lamthei paklang pon Amlokhi pen high singing leng nang tulo aberta northeast news Association pen patir pi ponsi alang leto Ingdeng kre-pho pinso la pen almoso club de pangcheng along chitong nilo football a fever non ke do mo chiklo pen ke world cup cheng ko la bangso ahut la pen ilitum routine calendar pen patir tonsi inter sub frank ade sub association kon lumalang letum han isi direction do loje isi apor pen club de pangcheng ni la soteng de pangcheng ko kasi churupar lo ilitum dase metpen Karbianglong Sports Association men ning hang man kala sub association tum kon matu Karbianglong ang kang kon sub association do lan mang king tang ko nei alang litum bang two sub association sinil tum bang ke tasas tame players tame licensen ipathu our size tame litum piponang ko la players tame litum long ko ni la sila bangso amoto pensi especially litum president sir Dr. Tular mong hangang pen tame bori pondol pen litum tame alang lilong la bangso kemang visa nating masih litum bori pondol la pen nang cerap chito do no nason Amlokhi Sports Association do nason cerap pondol la si ning khelo kedamtang ning kana son afrang fra ning kana son ba non lo mele to kwan ma khela ye na thu kaching thu la an so se litum ting thu ponji isi pudame under 15 la pen under 17 pinso football team Assam nong champion lo la pen national youth league tame pathu nong lo santosi ar lokso team tame kasa team Assam nong champion lo la pen Indian Women's League 2 long tame pathu nong lo pining pathu nong lo santosi netum heklong lo morning star atum tame alang litum tame I league 2 long pathu nong lo lasi ilitum a platform pi jakong orang pi organize baka blote ilitum hala so level ke le dunji pangke toy keji unji la pen grassroots pen sile tum nang player konang policy la grassroots ke ponji blote la non son sub association alang tum mang si bori ponote ilitum ninghe long ponji kan sub association tum se alang le tum ni tum hanang pi je nang pi jadi teman coach ni nutak coach ni kaning blote ifitne tum pichi kan non do bom lo coach sampai klang bom lo lapen frank player ban tum stame district patu stame si player
dodo mati di ketek sumar tum dodo alang litum hansam ne le pil kang tung make All India Football Federation men D license C license bola sona course dodo alang litum rong pensa me bang nang ko ini ke dulu ha C levelan ke dulu stame rong level pensa bang nang ko so ni litum kaita la support hangler je mane do bude bang no itu support dun ko so training and dunang kok mati lapen isi non referee stame non referee exams stame do di level ada referee exam lasi labang so hut stame non 30 pen 31st ni or hat locks do ji lasi so long stame eligible lap mate aning ke hango sumar metric pass nei lapen aning ke hango sumar tum tong situ bro de referee exam no stame nang dunang ko IPR dunang ko athima khela bro de coach lo isi ke player tum KL ke organizing tu belak silang pet pensi si unji mati di ground ke nang wek pa ha sila hello si coach bang ke nang sot lo team isi budding talent phan wanji isi talent a pair pen hidden talent phan thong na paulai ji pro telake coach ke nang sot lo si 2016 ning kan no dakta cikimo pon pini alang li phan dole thapa po alang li dakbang si alang li penangan than lo lahai smart tum sinon pini na kinot bahini dom pathudon lo so product ke doko kasila so continuity hade itu teman kasalong definitely na arju bandang ji pun isi nang request ele dom ta pini kre-pho interam peace force is on the club league lo na tum birtana kirip duna pot tang tum katu ta suru lo si aprang sin itum pining 15 interam peace force is on 10 men women labang so kapatu pon labang ke tu maning kanwang kasapen labang so guideline ng pibom so guideline teng sin itum pini dame pini ning kanaphan 10 26 apharmam aphan si pini patu pangcheng pon lo kasi itum pini patu pangcheng pon tame tu kachuhang pon alisar pon itum bokyan le surjorong phasar pon si tu chahang pon lo tame alang li bang lupun bang tham lo alang li aso kam meeting bang durujet masih tong nunong ada lo kami non next final amang ke nang tame wangi pasti jak tekang lo pasti kadu kawe dak tum tim sirkep do pinila pinso ta tim ke aroso bang tim ti ando pasti la bangsa tim tan itum pining iklem pon bang ke tim tinong ta inter am kis position of player pen bhere bang thom pahang pon nang tum national player le wani man mate nang district player wano state player wano tame tabang thom ge tu lot pon lo kema da ko sumar tum bachali na nang puya ar supin sota son si tum bonai pon da thola tum ge thek long si chari long lo pute sumar ta asu atlen do dum po si tum la pang subang kan organize pon asi ko pining ki bi pon ke an kan wang ta ju ki dam tang dinat ta bi pon lo tum da labang ke nilipu pe nilisupi aklensi labang somen na bi pon lo asi pining Ingdeng kre-pho bang ke ni tum kibipon ke rong thilu rong memplam along ko pen dak kachi song la pen dak rat aksai ki klem abang khu tuma phan sini tum pining ke tum pen kachi ki musi tum mahil me ha ko ni tum sport edition pen club league bang ke kadu kawi pen rong kamam ki pen bang cricket thoman abang khu tuma prang dak in thang tim long kajap luk pathir luk pen tum be koi tamela ang tu dak kirong romen plam rong thilu ka lang tumsi kapar jap tekang lo yani si tu pinya ang kunome hirme kadu kawe rong so ru so do antame aning parong na along tame chongrong so along tame kidudum pami kanang ko yani si ang tame tum pini tamo so ka kimo pon padu kon ang memorial ron si kibi pon si alang tum kiklem ni anason kibit kang ana beng antame yoni tum dak so pit hedu prong tamale hirme nang pidu noi kumane footballer pamanoi kumane ke cricketer pamanoi mane ke sport ahin an apen pir thelong pipima ke thekisi ason andame oimi bhana ahirme nang pidunoi pula bangso ahirme ko hang ko sipini tapan rong plam rong thilu ang kang kisar tu prang la kem kalitang tum phani tum kajimu ponang so la bangso memorial bi ponang ko kasi nitum pining ke pini si ceng lang kasi laki ceng pen itum isiat tim si soibar ba khela ji kema dapen so champion si mama dapen champion si alang itum kasalong club league patun long po lalu te itum mo ang song dun bompo
masih lama lagi ini ben baca